chini bubagrani imang. Bini mwkhang wngsithung chini bubagrani mwkhang. Hao ta kwlaisithung chini bubagrani imang. Bini mwkhang wngsithung. Chwngno phalwi chanairok, daktino komorwi thangkha. Chwngno thwngwi tongnairok, dophani swraimung nangkha. Tini jotono no puila ta hambai, joto media rokno. 19 Amtwlwi Golaghati ni bisingo kwlaijak, khai kaba Bidhan Sabha wngkha Nalsor Bidhan Sabha Kendro. Oroni Rampodo Kalapara o chwng tini phungni simi door to door khlaiwi tei oron public rok bai malai, hwnkhe tei chini flag, chini bubagrani bwskangni choba jotono saimano miya election declare khlaikha. Haiphano mo miya election declare khlaiya phano agini simino oro tini chwng khlai lainani kok tongmani. Mo election declare wngya phano chwng tini khlai lai tongo. By the way, haiphano miya election declare khlaikha, haiphano chwng chini program no narakha, jari narakha, jari naragwi chwng tini abono o jaga chini worker rok bai chini oro block president bo tongo, chini Rajan Tripura, hwnkhe joto TISF ni chini worker rok bo tongo. Hwnkhe chwng tini door to door khlaimani pore oro flag kainai, flag kaimani pore chwng chini warriors rok bai chwng oro kisa chamung khlaijak, chamung khlailainai, chini kok salainai, bwskango bahai khe agulainai, bahai khe bubagrano logi rwlainai, abono twinai alochona khlailainai. Tei omono chini oroni sopot nanai chwng je bwskango bo chwng bubagrani logino tongnai. Chwng kuno party ni prolobono thangya, kuno party phainai chwngno oro bujuk phai phano chwng thangya. Chini Greater Tipraland, chini Tiprasa Accord, chini 125th Amendment, omono bwskango twinai no chwng bubagrano logi rwi thanai hwnwi nai chwng swmai tangjak, muitu chalaijak, abono twino chwng kisa tini oro rally khlainai panda khlai tongo. 19, 19. Golaghati kuno uanana kwrwi, thangnai se teibo kwbang vote bai, oro jesphano candidate wngthung, bubagra jano chongwi rwthung, je candidate manai, bono kwplai wngnai, kwbang vote bai, agini sai, semani sai phano, thangnai vote ni sai phano, kwbang vote mari bai kwplai wngna oro, kuno uanana wngnai kwrwi. Abono twinai ang bo wngko khlaikha kaisa, chithi to riyakho chini bubagra bo abono against khlaikha, protest khlaikha. Hwnkhe abono ang bo ma sakha, Durga Puja phuru election wngya, Eid phuru election wngya, Christmas phuru election wngya, Kali Puja ni dino election wngya. Tangwi chini Goria Puja ni phuru kha hwnkhe wngnai. Abo ki o Tripura rajyo ni borok rok, borok je election commission rok, borok abo nainani dorkar nangmani, nainani nangkha ang appeal khlainai, abono kisa swkang pisugwi, mane 12 tarik ba 11 tarik rok khlai mankha hwnkhe belai no chanai, request khlaio ang, abono khlaikhe chanai, karon abo chini Tiprasa bai a Goria mwtai ut prut babe, jottono manio abono, a dini chini belai busy tongo. Abono jodi agugwi mankha hwnkhe chanai, abono chini party ni wngwi saya mo, ani bektigoto wngwi sao, chini party ni wngwi sanai, chini bubagra ni sanai abono. Hambai.